Bonsoir. Ce soir, j'aimerais vous dire un poème de ma composition sur un épisode traumatique de mon enfance et qui s'intitule « La mère défaite ». Je vais narrer, dans ce triste compte-rendu, comment mon premier téléphone mourut. Cette histoire arriva dans ma 11e année, lorsqu'un matin, je me sentis fort banni. Je n'étais pas en état de me rendre en cours. Je le disais à mon père, implorant son secours, mais j'étais un filou. Et déjà, plusieurs fois, feignant la maladie, j'étais resté chez moi. Mon père, voyant une énième tactique, m'envoya au collège, ignorant mes suppliques. Ce fut, de tous mes jours, le plus abominable. Mon besoin de caguer était insupportable. J'étais tellement mal que plusieurs fois j'allais aux toilettes communes y larguer des boulets. Malgré tous mes efforts pour soulager mon ventre, le mal continuait à envahir mon ventre. Mais, à force de contracter mon périnée, je parvins à garder mes étrons confinés. Il ne me restait qu'un seul obstacle à franchir, quelques 400 mètres de côte à gravir. Je débutais, péniblement mon ascension, m'arrêtant constamment pour serrer mon oignon. J'arrivais à mon arrêt de bus sans déboire. C'était miraculeux. J'approchais la victoire. Habituellement, je suis un excité, délivrant sans tarir maintes frivolités. Mais ce jour-là, j'étais bien loin de l'histrion, préoccupé par la charge de mon croupion. Mes amis, devant qui je divaguais sans fin, me virent ce jour-là plus calme qu'un défunt. Mais il faisait très chaud en ce beau mois de mai, et je ne pouvais pas contracter à jamais. Je dilatais alors, malgré moi, mon sphincter, et remplissais mon slip de fécale matière. Je vis mes compagnons s'éloigner de 3 mètres pour fuir l'affreux fumet que je devais émettre. Le lendemain, l'un d'eux me dira en substance « Hier, tu as échappé une flatulence dont l'odeur violemment nous agressa le nez, presque comme si tu venais de t'embrener. » Quand mon bus arriva, j'y montais prestement, avant de constater avec effarement que sur les seules places encore disponibles, être seul, sans voisin, s'avérait impossible. Me faisant celui d'une fille assez jolie, je sentis s'étaler sur mes fesses salies les restes digérés du repas de la veille. Je ne connus jamais plus une horreur pareille sur la demi-heure où s'étendait le trajet. Bien navré pour cette fille que j'outrageais, je fuyais le moindre mouvement tel la peste. J'évitais à tout prix de faire le moindre geste, car quand je bougeais, même imperceptiblement, je sentais s'étaler un peu plus l'excrément. J'arrivais finalement à mon domicile et plus rapidement qu'un battement de cils, j'étais dans la salle de bain, déshabillé, m'empressais de jeter mon caleçon souillé et allais à la douche, en son sein protecteur, autant pour y laver mon corps que mon honneur. Une fois terminé ce moment purgatoire, j'entrepris de laver mon jean dans la baignoire. Mon père, qui, malgré ma piètre condition, m'avait, faisant fi de mon indisposition, forcé contre mon gré à aller au turbin, finit par arriver dans la salle de bain. Il comprit la situation d'un regard, et prenant le relais pour laver mon bénard, il m'intima d'aller mettre des vêtements. Une fois habillé, je pris soudainement conscience que j'avais laissé mon cellulaire dans la poche du jean que nettoyait mon père. Je descendais alors les escaliers en trombe, entrais dans la salle de bain comme une bombe, me précipitais sur mon pantalon daubé et en ressortais mon téléphone, imbibé. Je tentais de le mettre en marche, mais en vain. Il restait figé, telle une œuvre de Grévin. J'enlevais la carte SIM et la batterie et n'ayant pas accès à un paquet de riz, je décidais alors, pour sécher les circuits, de les laisser devant le poêle pour la nuit. Mais malheureusement, lorsque le lendemain, je remontais le tout, le prenais dans ma main et l'allumais pour voir si c'était réparé, je fus immédiatement désemparé. L'écran était complètement dysfonctionnel. Et ainsi s'acheva la vie exceptionnelle de mon premier portable, parti trop tôt, hélas. Mais je le garde encore, comme un trophée de chiasse. Faites du bruit pour Astor! Merci le Field!